Hari ini saya dan beberapa rekan kerja yang lain perlu keluar daerah ke Beaufort, ada urusan pekerjaan. Selepas selesai uruskan pekerjaan di pejabat, kami pun bertolak. Lebih kurang jam 6.00 petang. Sampai saja di sana, kereta letak kendaraan betul-betul depan sebuah bangunan hotel kecil sahaja, memadailah untuk urusan pekerjaan. Lepas turunkan beg dan barang-barang, saya masuk dan coba bertanya di counter untuk bilik yang sudah ditempah oleh syarikat. Bilik kamu 404 ya, tingkat 2. Selepas diberikan kunci, saya naik untuk memeriksa bilik. Kawan-kawan yang lain sudah duluan ke kedai makan berdekatan. Lepas hantar beg, baru ikut doranglah. Sik dalam hati sambil menaiki tangga. Suasana hotel agak sunyi. Mungkin disebabkan bukan hari bercuti, jadi kurang orang menginap di sini. Pintu bilik 404. Saya buka pintu dan pasang lampu. Boleh tahan luas biliknya, ada tempat lagi untuk santai-santai di luar. Sedang saya berjalan menuju balkoni, saya terhidu wangian yang sangat kuat di pintu tandas. Wangian bunga yang sangat kuat dan pekat harumnya. Saya terfikir, mungkin pekerja hotel baru bersihkan bilik. Tapi, saya ada sedikit perasaan, lain-lain, masa ini. Saya hidupkan semua lampu, penghawa dingin dan TV. Biar hidup jaya, balik nanti sejuk sudah bilik. Langsir yang menutupi cermin pintu sliding ke balkoni saya buka seluasnya. Cantik juga pemandangan di luar menghadap pekan. Awalnya saya ingat mau mandi dulu baru turun ikut kawan yang lain makan. Tapi bila buka pintu bilik tadi, saya disambut sudah oleh wangi-wangian. Saya coba sedapkan hati dan tidak berpikir bukan-bukan. Masuk semula ke bilik dan ambil beg duit dan ingin turun ke bawah. Tiba-tiba, sedang saya jalan menuju pintu keluar bilik, sampai saja depan pintu tanda saya terhidu lagi bau wangian yang sama. Sangat kuat, gatal-gatal terus leher pekat. Cepat-cepat saya jalan. Bulu tengkuk tiba-tiba kembang. Berlari anak saya turun ke bawah, pekerja hotel di counter bertingu-tingu dorang nampak saya. Masa makan dengan kawan-kawan, saya tidak bagi tahu pasal kejadian tadi, sebab salah satu kawan ni sedang mengandung. Jadi lepas makan dan berbincang untuk urusan kerja besok hari, kami pun sama-sama balik hotel. Yang lain baru mengangkat beg-beg dorang naik bilik. Lebih kurang jam 8.30 malam. Masa masuk bilik, saya perasan tiada bau wangian. Amber, kenapa kau ni? Mungkin kawan perasan, nampak saya macam tidak selesa. Tiada juga, saya macam pening-pening penat mungkin. Terpaksa menipu sebab kawan yang menanyani mengandung, tidak mau dia takut kalau tahu. Sebenarnya, kalau pasal, benda, yang mengacau orang ni saya dapat rasa kehadiran dorang. Tidak tahu macam mana, tapi dari kecil lagi begitu. Jadi malam tu, perasaan saya betul-betul tidak sedap dengan bilik hotel kami. Masa ini, dua orang lagi kawan bawa duduk di luar balkoni bilik hotel cerita-cerita kosong. Jadi kami bertiga duduk di luar sambil cerita. Tiba-tiba, saya perasan ada sesuatu yang pelik lepas kawan yang mengandung tu keluar dari bilik mandi. Awalnya saya ingat salah tingu sebab dua lagi kawan di depan saya macam tidak nampak apa-apa pun. Berketawa-ketawa lagi dorang cerita. Seluruh badan saya tiba-tiba bergegar. Bulu roma kembang. Bila mana kawan saya duduk depan cermin lepas mandi tadi, masa dia sisir rambut. Bayangan dia di cermin meningu saya. Bukan refleks bayang pada kawan yang duduk depan cermin tu. Masa ni macam saya mau teriak saja. Jelas betul di cermin meningu saya duduk-duduk di balkoni. Saya coba alih pandangan tempat lain. Tapi perasaan saya kuat betul rasa diperhatikan. Kenapa kau ni Ember pucat saja? Marilah kita masuk, macam mau demam saya di luar, sejuk. Saya sengaja bagi dorang duluan masuk sebab takut. Disinilah saya terdengar bunyi perempuan ketawa kecil di luar balkoni. Terus terlompat saya pergi katil terkejut. Kawan-kawan yang lain pun terkejut tiba-tiba saya begitu. Tolong tutup batu pintu, kasih kunci betul-betul.
Saya menyuruh dorang, padahal saya yang paling akhir tadi sambil muka saya senyum paksa. Malam tu 2 katil kami berapat, saya tidur di tengah. Punyalah tidak selesa, susah betul tidur. Pusing-pusing sudah badan cari posisi tidur, sama juga tidak dapat tidur. Entah berapa lama lepas berhabis coba mau tidur, saya tertidur juga. Tapi rasa macam baru sekejap tertidur, terbangun oleh rasa sejuk betul. Terbuka saja mata, punyalah saya terkejut. Dapat rasa dari ubun-ubun sampai hujung kaki rasa sejuk. Pintu cermin balkoni bilik terbuka luas. Langsir pintu bergoyang ditiup angin. Siapa juga buka pintu malam-malam nih? Macam mau marah sudah saya, yang lain tidur berhabis sudah tiada yang perasan tu pintu terbuka. Bilik hanya diterangi cahaya dari luar koridor gelap. Baru turun 1 kaki dari katil, mata saya ternampak sesuatu di hujung sudut bilik, dekat pintu koridor. Yang awal tadi saya ingat kain langsir rupanya. Kain putih buruk, tinggi sampai hampir sampai siling bilik, rambut mengurai. Benda tu berbunyi macam ketawa, macam menangis juga. Berhabis saya teriak-teriak, yang paling kuat sudah suara, bergegar semua badan ketakutan. Semua kawan-kawan sebilik terbangun. Lampu sebelah katil tiba-tiba kena kasih hidup. Bila terang saja bilik, benda tu macam asap putih terbang tembus dinding tandas. Ember kenapa nih? Kenapa buka pintu? Mana dah saya buka? Kelam kabut keadaan kami dalam bilik. Lepas 1 kawan di hujung pergi tutup pintu, dia kasih hidup semua lampu dalam bilik dan tandas. Masing-masing pun bingung apa sedang terjadi. Malam tu tidak tidur sudah sampai pagi. Tapi belum lagi saya bagi tahu dorang pasal kejadian tu. Besok pagi dia, sebelum kami check out, dengan muka tidak cukup tidur saya pergi tanya-tanya staf dia counter. Di sini ba, ada juga pelanggan kamu komplain apa-apakah? Belum ada juga puan, kalau ada pun kami coba selesaikan secepatnya. Saya buka cerita pasal hantu, barulah staf tu pun buka cerita. Memang ada tu di sini, tapi tidak semua kena. Yang istimewa saja tu kena kacau, selalunya di bilik 404 tulah. Berderau darah saya dengar begitu. Adih, sudah tahu berhantu kenapa begitu bilik. Dalam hati saya, balik-balik memaki sudah. Masa sarapan nilah baru saya buka cerita dengan kawan yang lain. Rupa-rupanya kami semua pun ada terhidu bau wangian bunga tu cuma berbeza tempat. Ada yang masa mandi, ada yang masa duduk di koridor, saya pula di depan pintu tandas tu. Tapi sebab masing-masing tidak mau kasih takut, semua pun diam-diam saja. Kalau ada lagi old station di Beaufort, memang saya tanya dulu di mana kami bermalam. Kalau tempat sama, sanggup saya keluar duit sendiri tidur tempat lain. Kamu pernah ada pengalaman sama? Kenapa itu dia menunjukkan diri? Kisah-kisah ini digarang semula berdasarkan kisah benar. Percaya ataupun tidak, terpulang kepada anda. Anggaplah ini satu hiburan bagi penggemar misteri malam seram.